Chronicles pahnina bung 26. Uzia inlal thu. Chun Juda mihai po po chu Uzia chu an ṭhuoi a, ama chu kum 16-a upa a na, a pa Amazia hmuna chun lalah an siem a. Eloth khuo chu a bawl a, Judai rama chun a pek nawk a. Chu hnunga chun lal chu a thlatuhai lai chun a invet ta a. Uzia chun ro a rel ṭan chun kum 16-a upa a na, Jerusalema chun kum 52 sung ro a rel a, a nu hming khawm Jerusalema mi Jekolia a nih. Chun ama khawm chun a pa Amazia lo thaw ta ang khan Lalpa mithmua thil indik chu a thaw a. Pathiena thil hmu lawk, hrietthiemna nei Zekaria dam sung po chun Pathien chu zawng dingin an siem a. Lalpa chu a zawng sung po chu Pathien chun an hlawtlingtir bawk a. Chun a fe suok a, Philistin mihai an dopui a, Gath kul le Jabne kul le Asdod kul chu a suksiet a. Chun Philistin mihai lai le Asdod biela chun khuohai a siem bawk a. Chun Philistin mihai le Arabia mihai, Gurbaal le Meon mihai lai chun Pathien chun a ṭhangpui a. Chuongchun Ammon mihai chun Amazia chu thupekhai an hung pek a, a hming chu Aigupta ram chen rovin a hung inthang ta a, a hung hrat em em el ta si a. Chu nawa khawm Uzia chun a kila dai kawtkhar bula dam, Rum dai kawtkhara dam, kul hnung inletna hmuna dam chun vengna in insanghai a bawl a, sipaihai a sisip a. Chun thlalera dam khawm vengna in insanghai a bawl a, tuisunsuohai tam tak a cho bawk a, ran ruol tam tak a nei si a, phaiṭhuta le phaizawla dam khawm chun, lo hmun ṭhahai le tlang rama dam chun huonpuhai le grep hrui enkawltuhai a nei a, huon siem vel hi a chak zawng tak a ni si a. Chu nawa khawm Uzia chun indo mi sipai pawl, Hanania kut hnuoia hotu Maaseia le lekhaziektu Jeielin anni tiema anni zat ang peia a pawl peia indova fe suokhai chu a nei bawk a. Pahnamhai laia ṭhuoituhai, mi hrat khawkenghai an renga ni zat chu 2600 an nih. Chun anni kut hnuoia chun sipai inchuk thiem sa, hmelma chunga lal chu ṭhangpui dinga thilthawtheina nasa tak le va do thei mihai chu 37500 an nih. Chun Uzia chun an ta dingin sipai po pohai ta ding chun phawhai, feihai, thir lukhumhai, indona zakuohai, thalngulhai, dengvira dinga lunghai leh a siem rel vawng a. Chun Jerusalema chun mi themthiemhai hmu suokin khawlli vengna in sanghaia um ding le a kila vengna in insang ding le lunghai le thalhai chu kap thei dingin a siem bawk a. Chuongchun a hming chu nasa takin an dar a, a suksuol hma po khan chu mak taka ṭhangpuiin a um si a. Nisienlakhawm a hung hrat chun a lungril a hung uong a, khawlo takin a thaw ta a. A Pathien Lalpa chunga chun a bawsiet ta a, rimtui rawna maicham chunga rimtui raw dingin Lalpa biekina chun a va fe ta a. Chun ama hnunga chun thiempu Azaria chu Lalpa thiempu 80 mi thilthawthei tak takhai le chun a va lut ve a. Chun lal Uzia chu an sawisel a, an kuoma chun, Uzia, Lalpa kuoma rimtui raw hi nanga chan a ni naw a, Aron naupasal thiempuhai rimtui raw dinga insukthienga umhai chan a ni lem. Hmun inthienga inthawk hin fe suok rawh, i bawsiet an ta a, Lalpa Pathiena inthawka inza i kaina khawm ni chuong bawk naw ni, an ta. Chun Uzia chu a lung a sen a, rimtui chu raw dingin rimtui rawna mei lakna chu a kuta chun a um zing a. Chun thiempuhai chunga a lungsen lai chun rimtui rawna maicham sira Lalpa ina thiempuhai hmaa chun a bawka hin inpharna hri a hung suok ta a. Chun thiempu lal tak Azaria le thiempu danghai po po chun ama chu an en zing a. Chun ngai ta, a bawka chun a hung inphar ta a, chutaka inthawk chun inrang takin an hnawt suok ta a. A nih, Lalpa chun ama chu a hrem tak lei chun ama ngei khawm chun fe suok chu an hmaw ta a. Chuongchun lal Uzzia chu a thi ni chen chun inphar a ni ta a, in hranah a um a, inphar a na. Lalpa ina inthawk chun sat thlak a ni ta si a. A naupa Jotham chu lal in enkawltu, ram sunga mipuihai roreltu a hung ni ta a. Chun Uzzia thilthaw a hmasa le a nuhnunghai khawm Amoz naupa zawlnei Isai chun a ziek a. Chuongchun Uzzia chu a thlatuhai lai chun a in ta a, inphumna thlanmuol lalhai taa chun a thlatuhai lai chun an phum ta a, inphar a ni annawm an ti si a. Chun a naupa Jotham chun ama ai chun ro a rel ta a.